Hmoob tej qaub txog tej khoom zoo nkauj, teem kuas, khoom ntxas teem kuas. Không gian văn hóa dân tộc Mông Tênh Quang. Bắc Kạn đây. Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đây. Cov Hmoob Thanh Hóa lawm. Saib Hmoob zom zeb. Zoo nkauj thiab ces kuj thov zom zeb me ntsis na. Zom nej lub zeb xwb ho tsis zom tus twg lub os. Tus niam tsev ne tus rau na, rau na. Li no yog puag thaum ub peb lub neej tseem txom nyem tsis tshaib plab ntawd na yog, ces peb zom ua mov kuam ces peb yeej zom li no ne yog. Es coj los mas coj los ua mov kuam noj rau ntu sawv daws tseem txom nyem ntawd ne yog. Tab sis nim no peb lub neej zoo lawm ces peb ho noj mov nplej lawm xwb, peb tsis noj mov kuam lawm. Mus txog tej cheeb tsam thiaj tsis noj mov kuam xwb yom. Wb zom zeb no phim kawg thiab na yog. Zoo siab na cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg sawv daws, ntev lawm mam tau zom zeb li no na. Seb lam zom no xwb tsam nej cov pob tw tas thiab, nquag nquag nej cov phooj ywg. Kuv nquag nquag li ces yog zom ces ib ntsis tas lawm ho. Kuv maj mam xwb na, ua tus, ua kom yog lawm, ua li ko mas thiaj yog, thiaj yog kuv phaj kiag ntag, thiaj yog peb Hmoob phaj ntag na. Ib tau na, maj mam xwb, maj mam tsis tau thiab yom. Nyob ua vauv tim no na, tsis xav mus tsev li lawm na, yuav hle na. Nej saib wb zom zeb puas zoo thiab? Zoo kawg. Zoo siab tau paub nej txhua tus na. Zaum no tij laug Lwm Pov tuaj txog Lais Tsau ib zaug tias tuaj nrog peb zom zeb ib zaug lawm na nej sawv daws ntsia. Ob tug niam ntxawm koj mus nrog zom mas nej zom ib zaug peb, tias zom ib zaug na. Twb ua tas lawm, rov qab ua ib zaug rau peb saib os. Tus niam tsev, tus niam tsev, yog qhov lawv xav xav kom wb rov qab ua, rov qab ua rau peb saib os na. Yog qhov cia wb ua ib leeg tib xav xav ua lawm. Pib na, tej qhov ua mas tsis pub nej pom kiag, pub nej pom kiag na. Ib ob peb ua na. Tus no peb ib niam txiv. Ntsia tus hluas nraug Hmoob Lais Tsau. Teb chaws tus tswv cov peb cov meej tshwj Hmoob tuaj rau ntawm peb lub teem Lais Tsau no na. Koom peb lub teem tuaj xuab koom ua ke, ua cov chav kws xub tw yog peb li Hmoob teej tus nyob rau peb lub teem Lais Tsau. nuav moog cuag pem tim nyab neeg lom zem kawg, leej twg xaav tuaj moog tuaj. Tus sab nraud peb xaav xaav pum kev vam meej no los tej kab mob khiv nkeeg, ua rau peb ntshai peb tuaj tsis tau lawm. Muaj ntau tug xaav xaav tuaj no los ntshai kab mob li, peb tuaj tsis tau. Npab Kam, yog Npab Kam no.